Jesu i puakzia lungsim om lopi a, Jesu i dan teng i neih sawm le maw, tua pen ci le sa hanciamna ciang bek hong hi ding a, tua in sawtpi hong khawm lo ding hi. Ngaihsutna thak suaksak un a cihna hi tak a bang gen nuam i hiam cih leh, Lai Siangtho i thak suaksak dan a dia cih, leitung i thak suaksak dan tawh khat gen nuam a. Leitung in bel, mate, mindfulness cihna, tua biakna dangdangte zong a zat mahmah, mate, meditation, kuamah tawh kisawh kha lo ding, ei kia om a, mate, meditate tak a om hi hian, tin lungsim hawmsak ding cih tawh pen leitung i dan renew mind, lungsim thak suaksakna hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho i lungsim thak suaksakna pen hawmsakna na hi lo in ah, mate, laihna, replace laihna hi. I ngaihsutna lui khempeuh pen a thak tawh laih ding. Tua hi ciang hi tak a thak suaksakna hi tak a renew a cih pen remodel le renovate, tua kiang na gen kak hi. Leitung i dan hi le pen remodel ciang hi ziau hi. Remodel i cihte bang hi ta, inn khawng remodel le hang, a puatham a kimu teng pen puahpha ziau hi na, muh theih teng ciang laih ziau. Ahi zongin ah renovate ciang a bang hong tung hiam cih leh, tua a sungkua khempeuh lakhia in ah a thak tawh thun. Lai Siangtho in renew mind, Lai Siangtho in lungsim thak suaksak a cihte remodel ding ziau hi lo in ah, renovate, a sunga, mate, a kua, a sungkua teng lakhia ding in ah a thak tawh laih ding, tua lungsim thak suaksakna hong gen hi. Halleluiah. Tua hi ciang a tuni in ah hi tak a i lungsim i thak suaksak theih nading in ah, khatna ah Khrist lungsim puakzia tawh i thak suaksak ding tua thupi hi. Khrist lungsim puakzia bang hiam i cih teh, Efesa a lian 2 a neu 5 pan sim suk leng tua sungah Jesu Khazih i kiniamkhiat dan a lungsim puakzia te na gen suk hi. Tua hi ciang a hi tak a dia i gen, i kikhel theih nading in ah tuni in ah a sunglam teng kikhel lopi a, a puatham ci le sa hanciam kei a i kikhel sawm le pen tua pen ahi khawm khat ciang bel kikhel mah inteh, ahi a Lai Siangtho dan kikhelna hi lo in ah, leitung dan kikhelna hi ciang tua pen khat lam pan ci le acting ciang hi lel hi, behavior, controlling behavior ciang mate. Hi na khat lam pan ci leng kineih siamte kineih dan ciang hi lel hi. Ahi zongin ah hi tak a lungsim thak suaksakna tungtawn a kikhelna pen hi leh, tua pen transformation hong hi ta hi. Ahi hang tua pen ni khat thu hi lo hi, kal khat thu hi lo hi, kum khat thu hi lo hi. I nuntak sung tawntung tua pen a khang toto ding hi. Tua hi ciang hi tak a i lungsim thak suaksak ding, tua leh tua lungsim thak suaksak ding a bang tawh thak suaksak ding, khatna ah Khrist lungsim puakzia tawh na lungsim uh kidimsak un. Halleluiah. Khrist lungsim puakzia i tel ding in ah Khrist i hong piak a thu kammalte i study ding, i sinsin ding, ei mahmah in hun i lak ding tua thupi. Tuate pawl hi ci le sa lam pan i hanciam ding kisam ahi na. Tua hi ciang hi tak a tu hunte a kammal a kizang mahmah pen bang hi ta, Khrist dan gamtatna mate, Christ-like character, Khrist dan, Jesu dan mate, Jesu le bang a ci diam cih tua dan pen ei thu-um mite sung i zat mahmah, i kichengchengna khat kammal hi. Ahi zongin a Jesu dan nuntak zia, kampau muhpau zia, i zong a lungnem zia i nop, i neih nop leh a Jesu i dan lungsim puakzia kisam masa hi ve. Amen. Jesu i puakzia lungsim om lopi a, a Jesu i dan teng i neih sawm le maw, tua pen ci le sa hanciamna ciang bek hong hi ding a, tua in sawtpi hong khawm lo ding hi. A Jesu dan, Christ-like character, a Jesu dan nunnemna, lungsim puakzia, nunnemnate i neih theih ding a, ama i lungsim puakzia tawh i kidim masak ding thupi hi. Halleluiah. Tua pen khatna i lungsim thak suaksakna ah tua Khrist lungsim tawh thak suaksak ding. Nihna ah vantung a om thute tawh na lungsim uh kidimsak un. Kolosse lian 3 a neu 1 pan 3 ah bang ci ta? Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hi uh hi. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsut in nei un. Tuni-in ah eite ngaihsut bang kong ei ka mate na tu i lungsim ngaihsutna i dan a TV bang kilak thei le mate bang teng hong leng ziahziah tam. I Lai Siangtho in i lungsim thak suaksak thei dingin ah vantunga thu, vantunga thute tawh na lungsim ngaihsutna kidimsak un. Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Halleluiah. Philippi a lian 4 neu 8 ah bang ci. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Tuni-in ah i lungsim i thaksuaksakna, hih leitung i dan a meditation bawl a, i lungsim hawmsak kei a, tua bangin ah thaksuaksak ding hi lo in ah, a lui khempeuh paikhia mate. Tuni-in ah Jesu in i puakzia lungsim tawh dimsak a, hih tunglam nate cih pen khat lam pan ci dan hi takah dia i gen teng mate. A man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute. Tuni-in ah i et thute a pahtakhuai hiam? I zakzak late, i zakzak kammalte, tuate hih takah Lai Siangtho i gen tawh kituak hiam? Tuni-in ah tua banga mate, nisim i nuntakna ah, tua ciang hih takah i lungsim a thaksuak theih nadingin ah, khatna ah i input thupi hi. Hong tumsuk tua thupi hi. Lungsim thaksuaksak nop leh hong tumsukte pen, ute naute, dia hih takah a thak a man a cih tuate tawh kituak ding thupi hi. Lai Siangtho sim ngei lo ahih kei leh mate, hih Pasian thu tawh a kituak thute, late, tuate tawh dim lopi a i lungsim i thaksuaksak sawm leh tua pen cimawh hun piang ngei lo ding hi. Tua hi ciangah i ngaihsutna a man theih nading i lungsim pen i Pasian kammal tawh i thaksuaksak ding tua thupi hi. Tua hi ciangah gamtatna man lo pen bang pan hong pai hiam cih leh lungsim puakzia man lo pan hong pai hi. Tua ciang i lungsim, i lungtang kisaina, i lungsim ngaihsutna pen a center pen ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Lai Siangtho zong bang ci ta, leitung mite gamtat in bang gamta kei un la, na lungsim uh thaksuaksak un. Halleluiah. I lungsim i thaksuaksakna zahzah, i lungsim Pasian kammal tawh i kidimsakna zahzah tungtawn in ah hih a pualam teng hong lawh ding hi. I kha bel kikhel mai, piangthak ta mai. Tua i kha le i ci le sa gamtatna kikal ah palai a sem pen tuni-in ah i lungsim ngaihsutna en bang tawh kidimsak, en bang thute en in, bangte en in, bang thute simsim. Tua i lungsim puakzia, i lungsim ngaihsutna pen a palai na hi gige hi. Amen. Tua ciang hi takah i tawp nadingin ah tua i gen khempeuh pen khat lam pan ci le hang, siangthona in ah, tua siangthona pen Jesu tawh kisunna hi. Kha lam picinna zong hi. Tua kha lam picinna pen Jesu nungzuihna zong hi. Tua Jesu nungzuihna hih teng li khempeuh pen a tawpna bang hiam cih leh i mithak ngeina hi. Halleluiah. Kha minna, kha lam picinna i cihte pen mawte naute, i hihna hi. I hihna hi, na hihna hi. Halleluiah. En i hihna dan a theih lo in ah, i hihna dan a tuat lo in ah, i lakkhiat zawh ciang tak ah ei pen kha mi kisa kha hi. No, tua pen hi lo hi. Na hihna hi. Na hihna pen bang hun teh hong kilangkhia ding hiam cih leh, na lungsim ngaihsutna Lai Siangtho in na thaksuaksak cih mah bang, nang bang tungtawn na thaksuaksak, tua na thaksuaksakna zahzah in ah hong kilangkhia ding hi. En pen i hihna dan a kituat lo kha in ah, i lakkhiatsak zawh teh in ah, i sepkhiat zawh ciangah ei pen a kha mi pan, ahih kei leh a picing pan, ahih kei leh bangci leh a kha sung mate a khangto pan kisa kha. Tua khempeuh pen i hihna hi. Halleluiah. I hihna hi. Kha minnate i hihna hi. Kha lam picinnate i hihna hi. Jesu nungzui suahnate i hihna hi. Jesu tawh kisunnate zong i hihna hi a, tua i hihna khempeuh pen bang hun ciang kilangkhia ding hiam cih leh, Jesu i nuntakpih thu, amah bang tungtawn nungta, bang in amah hawl cih tua thute, tua kammalte tungtawn nungta a, Pasian kammal le ama thupiakna le hih leitung i gente khentel a, leitung i cihna bangbang, leitung i hawlna bangbang pai lo a, Pasian kammal i gen, tua i nuntakpih thu, i belief system ahi ding kisam hi. Tua ahih kei leh maw, tu hun teh thuman a kici tam lo ta hi. Leitung in thuman a ci hong tam lo ta ding hi. Ei mahmah in zong ei a teh man a kisa hi. Halleluiah. Kha lam pan. Ahi zong tua a man khempeuh pen Lai Siangtho i thuman tawh i etkap theih ding tua thupi hi. Tua ahih kei leh i lungsim i ngaihsutna pen maw, leitung in, mawhna in, i nun lui, i pian lui in a zong nuam in amah piancil sua cih mah pen mate kipekpek den hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kha lam picinna i khantoh theih nadingin ah, i kikhel toto theih nadingin ah, tuni-in ah i lungsim thak suaksak ni. Tua lungsim thak suaksak ni ei lam pan i sep ding a, siangthona i gen bang ei lam pan sep ding kisam a, tuate pen bang hiam cih leh Jesu Khazih nuntakpih thu, ama i nuntakpih zia tunglamna te tawh i lungsim ngaihsutnate kidimsak ni. Halleluiah.